The Last Man on Earth Season 2 Chapter 4 le 5 ana sei kit tau hite. Teddy chu akhut teni toh alol ahin thingpeh a achep den uvin, hitichun jan khovah in adalha tauvin. Jingkah langa chun Teddy chu adang acha a tui adon nom phat nahin akikou kou jing tan ahile, insunga kona Melissa chun khon khat na hi tui ahin choi jin ahung potdoh in, Teddy chu apen ahile, Teddy chu akipah val behseh jeh a chun Melissa koma kipah thu asei jin, Melissa in apeh tui chu aga don gon ahile, adon thei kit tapon ahi. Insunga kona Miller thahpan jong akhut na hi pistol khat ahin choi jin, Teddy koma ahung in, pistol chu Teddy luchang toh asuto in, kakap lih ding nahi ham atin, Teddy jah dingin chunglang chu blank fire thum vei lang hi abol in ahile, thalgin chu Carol in ajah phat in, insunga kona ahung lhaidoh in ahile, Miller thahpa chun, imacha kabol pouve, akidai, akitot kahi bouve, atin ahi. Teddy chu jun tha eh tha jinga jong pot theilou ahi jeh a chun, Carol in Teddy tokah chu akhel peh jin, aloiho koma chun, Teddy hi ipi dinga hitia hi ibol u ham, masang tobang ahi tapon, alunggel kikhel ahitai, ati vangin aloiho chun atahsan pouvin, amaho se chu akihouto uvin, room sung khat na hi Teddy chu hapta nga lang um dingin room sunga chun akoi kit tauvin ahi. Hitia Teddy abol u chu Carol in nomo asa lheh in, room sunga Teddy umna a chun Carol in Teddy chu aga kimupin ahile, Teddy chun, nomo sa hih in, lungnommo hih in, naloiho toh lungnom tah a um in, hapta nga ham bou ka um ding ahi bouve, atin ama joh chu ahin lhamon kit in ahi. Polanga chun Carol le aloihon neh thei aneh uvin ahile, Teddy in hiche chu amu phat in aducha lheh in, hetthei khat chu amahon neh dinga akikoi ho hi beigo ahilouleh aum ho jeng jong hi a guarantee kichai gam ahitan, neh ding lhomcha bou anei u ahitai. Chule Todd hin aloihon neh ding don ding ati phat uleh, ima kane nom poi, kagil akel poi, atin apotdoh jin ahi. Jan in Teddy chun table chunga neh thei kikoi chu ne dingin guhthim in apot in ahile, table koma Melissa lekha sima tou chu amu phat in, anoi langa chun ola akithol in table chunga um neh thei chu anen ahile, a guarantee kichai ahitah jeh a chun ane thei deh pon, apoh gin chu Melissa in ajah phat in, Teddy chu amina aga kouvin ahile, gangtah in insunga chun alhailut kit in ahi. Ajing in aloi dang ho chu ahung khom uvin, bong apotdoh theilouna dinga alola khi dinga alah pen u chu Teddy lola akhin uvin ahile, Carol chun, Teddy hi gamsa ahipoi, mihem ahi, ipi dinga alola hitobang hi nakhiu ham, ladoh uvin, atin ahile, Teddy chun, akhoh poi, ken kasuhkhel jeh a kachunga nalunghan jeh uva hitobanga hi punishment neipeh u ahin, bol in neiti tiu chu kabol ding ahi, atin aloiho lung akikhel khah le atin, kiphal tah in thu aseijin ahi. Hetthei khat chu hiche Teddy lola kikhit pen chun boundary aneijin, ithemkhat na Teddy chun hiche boundary chu akhel a ahile, achama current hung che ding ahi. Aloi dang ho ache jou phat in, Teddy in jong Carol chu aga kiss gon ahile, boundary neokhat akhel jeh a chun, alola kikhitna kona chu current ahung chen Teddy chu akinlap jengin ahi. Hitichun Teddy jong hilai mun a chun ajan geh tan, langkhat na Todd chun aloi dang ho imut kah in, guhthim in apotdoh jin mun khat na hi aga che jin ahi. Jingkah in Erica le Cal chu polanga atou lhon le, Teddy chun ahoupi nom jeh a chun akikou kou jing tan ahile, insunga kon Melissa ahung potdoh in, Teddy koma chun, nang hi punishment kipehna lah a, ham lou ding, pao lou ding jong hi jao ahitai, atin ahile, Teddy chun, akhutia ahile, kakhut na kachoi pen hi kalola neikhipeh kit uvin, ithemkhat na kapao ahilouva thu kasei a ahile, achama current che ding ahi, atin, aloiho lungholna in ama chun agentheina ding ahilouleh athoh joulou ding khat akibol besah kit tan ahi. Chuin aloi dang ho ache jou phat in Teddy chun Carol chu akou in, aguh in, iloi dang ho hi kei thu kihou kha uvam, atin adong in ahile, Carol chun akihou kha pouve ati phat in Teddy chu alungnommo lheh in ahi. Teddy hin, hitia kaum, genthei kathoh hi kaloihon eihethem uvin tin, eingaidam uvinte, ti lunggel anei ahin, ahivanga alunggel lang ana hilou phat in, alungnommo lheh jengin ahi. Carol jong insunga chun alut kit tan ahile, Melissa chun bucket khat na hi beer dimset na ahin choi jin ahile, hiche chu Teddy in amu phat in, kei a dinga ahin choi hitei jinte ati jeh chun akipah lheh in, ahivangin Melissa chun, Teddy in abat phah louna ding mun khat na hi atung in, Teddy masanga chun beer khat chu alan adon in adalha kit tan ahile, Teddy chun, kei ei engbol ahi ti akihet phat in alunghang lheh jengin ahi. Chuin Teddy chun beer chu alah gon, akhut na hi abat le abat phah lou phat in akenga alah go kit in, ahivangin ala thei deh tapon ahile, boundary sung mun khat na chun atouvin beer chu ducha tah in agalvet tho tan ahi. Ajingin Teddy chun aloiho akou nomin, ahivanga ama akikou ahilouleh thu asei a ahile current che ding ahi jeh a chun, akoma um pahcha ho chu aban selha in tol a chun asep keh in ahile, aloiho chun thilgin ajah phat uvin, ahung lhaidoh uvin ahile, Teddy in jong aloiho masanga chun action a thu aseijin ahivangin aloiho chun athusei chu ima agelpeh louvin athil suhset toh chun ahile uicha in khat na hi Teddy chu akoilut kit tauvin ahi. Jan in Teddy chun aumna a kona chu agah ven ahile aloiho umna in chu mei akatan, ama kikou ding la alol a current che ding ahijeh a chun hahsa lheh jongle boundary chu akhel in current che pum in bucket a chu twi asoh in mei chu athat in athachai phat in aumna uicha in a chun anunglut kit tan ahi. Jingkah in aloi dang ho chu ahung kithou uvin ahile mei kahna chu amu phat uvin amaho se chun koiham janlhah a meithat akiti uvin akidong uvin ahivangin amaho lah a koiman kei kahi kiti pen aumlou phat uvin amaho jong Teddy umna langa ache uvin Teddy chu adong uvin ahile Teddy chun janlhah a mei akangin kakikou got le kalol a current ache jeh a chun kikou theilou in ahivangin hahsa lheh jongle current che pum a ken twi kana soh in kana tha ahi atin ahi. Chuphat in Carol chun veuvin Teddy hi masang tobang ahitapoi, akikhel mongmong ahitai atin alol a kikhit chu ladoh dingin aseijin ahile aloi dang ho chun atahsan beh lou vang uvin Teddy lol a kikhit chu alahdoh peh uvin ahile gangtah in Teddy chun aloi ho koma ngaidam athum gon ahoupi gon ahivangin aloi ho chun anuse pai kit tauvin ahi. Chuin scene chom ahung umin jan in Teddy chu aloi dang ho toh lungmong tah le kipah tah in atoukhom uvin ahile hiche a chun Teddy ahung dingdoh in aloi ho koma chun khat khat chungin asuhkhelna ho ngaidam athumin ahile thakhat in in polang a chun ganhing hamgin khat ajah uvin amahon jong hiche ganhing chu aman uvin ahile Carol in jan me dingin ahonin aneh uvin ahile ane thei pen umlouvin alodoh uvin ahon pen nu Carol jeng in jong athil neh chu alodoh kit in ahi. Ajing in Teddy chun Todd chu mi hetlou kah a aguh a in khat na agache chu amu phat in aguh a aman jong Todd nung chu ajuijin ahile Todd ahung potdoh phat in hiche insung a chun Teddy jong agalut in thil ho chu avet lele le fridge khat ana um in Teddy in jong hiche fridge chu ahongin ahile asunga thil um chu amu phat in alungdong lheh jengin ahi. Jingkah in Carol in jong janlhah a aganhing hon chu ahon kit gon ahile Todd chun kei kagil akel poi, an ne ponge atin apotdoh kit tan. Chuin Carol le aloi hon jong neh dinga akoi ho asin ahong uvin ahile Melissa chun akhut ahin ki-at khah in athi pot tan ahile amahon jong bandage alah uvin Melissa khut chu atompi uvin ahi. Chuin Teddy in jong Todd chu aguh a anung ajuijin insung a chun thakhat na alut in ahile Todd in aguh a thil abol chu Teddy in ahetdoh phat in Todd chu atija lheh jengin Teddy in jong fridge chu ahong in ahile fridge sung a chun bacon sa dimsetna ana um chu amu phat in Todd kom a chun nathilbol hi thil dihlou ahi, iloi ho koma kaseidoh ding ahi atin alhaidoh gon ahile Todd chun Teddy chu akham in aloi ho koma seidoh lou dingin ataovin athil kikoi asa kikoi chu Teddy chu anehpi jitan ahi. Chuin Teddy in jong Todd koma chun nang toh Melissa la ichan nagei lhon tam atin adongin ahile Todd chun ima neidong hih in, naneh ding chu kineh in atin kichatah in adonbut in ahi. Ajeh chu Todd hin Teddy chun loi ho koma aguh a thil abol chu seidoh inte ti aginmo jeh a chun akicha lheh jengin ahi. Todd hin aloi hon neh ding don ding ati phat uleh kagil akel poi tia agapoh ji chu hiche na hi aguh guh a hiche sa chu aganeh ji ahi. Chuin amaho se chu atoukhom kit tauvin hiche a chun Carol in theitwi don dingin ahin choijin khat khat na chu apen ahile Miller thahpa chun Carol in theitwi ahin choi ahin sem chu pachatna thu aseijin ahile Erica chun lunghang tah in theitwi don louvin adalha tan ahi. Hiche jou a chun Todd in jong ima kane nom poi, kagil akel poi atin apotdoh kit gon ahile Melissa chun ipi nati ham, amasa apatna jani ho apatna ima nelouva naum in nadammo ham atin ahile Todd chun imacha kati poi, kagil kel lou ahi bouve atin adingdoh in apotdoh kit tan ahi. Carol jong Erica koma agache in Erica koma chun nangin nagel banga imacha thil aumpoi, kei le Miller thahpa kikah a hi imacha umlou ahi atin aseijin ahile Erica chun lunghang thim tah in ima seilou in Carol chu adalha kit tan. Chule Melissa in ajo a akitoh khahna chu athi ahung pot kit jeh a chun Carol le Carl chun akhuipeh lhon in ahi. Teddy in jong aloi ho koma chun Todd chu ipi ti ham gavenge atin apotdoh in amani chun insung a chun aguh a hiche sa chu ane kit lhon tan. Hiche a chun Teddy chun Todd koma bacons tamtah um ahin, tua vang hi thum bou um ahitan, hiche thum hi amaho pe tate, nangin nahin mu ahilou, nangin nahin lah dan a sei hitin, min phat jong nang chang nante atin aseijin ahile Todd chu anom pon ahi. Chuin Teddy in jong bacons bom ho chu plastic khat na hi akoi khomin, insunga boat khat chunga chu akoijin, twipi chunga chu alhaisah in apoh mangsah tan ahi. Insunga chun bacons hoitah a gift type ma kisema kikoi chu aloi hon amu phat uvin akipah thei lheh uvin. Ajeh chu hiche a chun Todd min kijih a, Todd in ana koi banga kisem ahi jeh a chun akipah thei lheh uvin, Todd chu apahcha thei lheh uvin ahi. Hichea chun Teddy le Todd jong insung ahung lut lhonin, Teddy chun aloiho koma, Todd in in khatna fridge sung khatna agamu ahi atin, Todd chu apahcha lheh in ahivangin, Todd chu Teddy chunga alunghang lheh in, Teddy koma chun, bol hih in kati hilou ham, ipi dinga nabol teitei ham atin alunghangin ahi. Hitia um laitah uva chu Miller thahpa chun, polanga kona hi twikhanglen chunga khu ipi ham khat aume atin ahile, Teddy in jong gangtah a binocular chu akilah in agah ven ahile, ajou a aman Bacon's bomb ho motorboat apohsah chu amaho lang joh a hung lhung, hung le lhai kit ahi ti amu phatnin, gangtah a alhai suh in ahile, aloihon jong adel suh uvin. Hichea chun Teddy chun aloiho koma, hiche hi Japan a kona hung kipan ahi atin aseilep in ahivangin aloiho chun atahsan tapouvin ahi. Chuin Melissa in jong Todd chu adongin ahile, Todd chun, henge hiche hi kei nehna ahi atin aseijin ahile, Teddy chun, ahipoi Todd in ajou asei hi, kei nehna ahi bouve atin Todd chu aloiho masanga aseilep in ahivangin aloiho chun Teddy thusei chu atahsan tapouvin. Chuin Melissa chun Todd chu khatvei adong kit in ahile, Todd chun Teddy toh athilbol ho ahilouleh Bacon asel dan ho chu abonin aseidoh soh tan ahi. Chuphatnin aloiho chun Teddy le Todd chu abul langa Teddy abolna bang uvin thingpeh kikah in ajep kit tauvin ahi. Hichan ahin akichai tai.